Gwirionez pa oanet da la dremen de bet de vechou var inez en Lesbos, lerma oa va mer yawanka o penoz o reichikour da repuidi par Chambraz. Et moi gret a naoudegez gant ur pot yawank hag a zeue justement deus ar vroze, Balouchistan, hag e an o famil oa Balouch justement, hag ie oa Balouch, hag on eus eskemet kalz, pa oan me o chomet meus ti hag un, hag var l'air, pa oan devez en dro d'avrest, on eus eskemet un tamm c'hoaz, var l'air kol roudou anean, hag meus sonjet implijout e histor un tamm treus formet evit just, mais evit lakad ar bouez var penons buechou ken kriz tud zo oton eus broioù evel Balouchistan. Hag meus gret un tamm en klas evel just gant Google eo ez, penons gweladeni broioù estren, setu meus gwelet plec'h ma ar Balouchistan, peseurt kerioù braz a zo, peseurt penons relief menechou, plenenou, a seurt traoù a zo, peseurt in a zo, setu gret un tamm en klas evit boeta va istor. Hag implijet meus ie an o gwir ar pot hag a zo jalal e an. Hag evidout pelec'h emañ troc'h etre ken grit hag peus oan vet chikour difennet gant a lezenn an doarezet da lavaret ne c'heller ket chikour force piou, force pelec'h en devez aereo. Sacré goulen eo hag e gwirionez penons neus ket a droit d'asile kin e bro France ba oe francez kenta, nulet oa bet, hag var er ez eus bet lezennou a bep seurt evit rei sonj d'an dud eo difennet, rei bod pe rei chikour da dud hag a glas tremen an arzou, mont da repui en oro pinvidik a seurt traoù. Mais l'enet moi var ar gazeten ie a fer ar pot yaouang, ar paysan yaouang ce bro Provence hag a oa penons laket dirak a les varn dre manoa laket tud yaouang repuidi o kemer plas en e auto ne meken hag e oa barnet e visse hag var l'air meus liet an tamm penons e neus en em droet ar lezennou a bremañ meus komprenet neket penons un torfekin rei chikour d'an dud hag a zo dija e ruet var an terouer. Setu chikour an eo evit mont e barz a zo difennet, me chikour an eo ur vech e ruet neket. Setu un sacré difor eo, setu rad nevezo meus bet sort goulenier hag meus roet bod d'ur pot yaouang a vro Afrika, me a oa dija e ruet var penons var douar bro France, mais e oa dibaper. Setu tud a lavaredina non, difennet eo, tezo e risk da vez a kaset irag justement a les varn a tout, me meus gret vazon, e gwirionez oa ket. Rad a pot a zo e ruet dija, setu ne ran ket nemet rei bod hag chikour an tamm, setu tout. Hag daoust hag e fez displega un tammik petra eo kudenn braz an dud war an enezeier. Barz va istor e meus laket ur gudenal hag a zo kuden tachen ar yechet, rad var an enizi, an enezeier kentor, ez eus ne beta penons a vidisinet ie, hag ar guden a zo da veza un tamm an kenius evit tud koz, hag touez va istor meus laket ur pot koz hag a zo nec'h e braz hag an ar zonj e vo kaset var an douar braz a marteze ne ereo ne zistro kekin de nezen. Setu ar goulen a vremañ eo penons an dister a vidisinet var lerc'hioù zo, mechou don pe enezeier. Setu mes ket meus tout penons an afer-se, afer a medicine, afer a repuad hag evit sevel an istor damzonj a blijfe da re yaouang hag a zo tomm o galon gant a c'hengret.